Kok Kwthang TV News and Entertainment Channel o. Nono bo lamsogo takhuk. Acha takhuk Amit, tabuk to nini tei kwbangma social media o viral wngwi tongkha, tamni hwnkha hwnkhe nwng bubagrano khuk hamya kario hwnwi, obo hai twi buma bodol nini nogo thangkha. Tabuk Tipra Mothani phaising twi bo nwng tumungno nakar sanya hwnkha hwnkhe 24 tarigo kotor choba ba lama ongkhornai gari kasunai hwnwi chwng miya ono borom gwnang MDC Robindra Debbarma bai kok salaimani. Obono twiwi nini phirokmung tamo tongnai? Na, ani phirokmung hwnkha khe ang to borok je ta sorry sanni hinwi. Abo main hwnkha khe 7 tarigo je kaisa ang ani group o mankha, aro wngkha bibhinno group tongo do, abo sabo add khai rikha, jemon hayungni last fight hinwi tongo, Tipra borok dopha rok hinwi tongo do, gilama group tongo. Hwnkhe a group ni bisingtwi ang kok khnakha, hwnkhe jemon chini Madam Patal Kanya ni kok aro sajago, hwnkhe chini Pradhan Mantri ni kok no saka borok. Hwnkhe ang bo tongwi maliya kisa khuk sitra sai sijakha. Hwnkhe ani Bo kokno sakha nwng abo kisa lukurokno srai srai sai khnardi. Borok je mane saka abo group ni bisingtwi borok saka, chini Patal Kanya madam bai chini agini kwcham CM Biplab Deb hai omok somok hwnkhe chini Pradhan Mantri no jebabe hamya borok kok saka juta mala kanina rok hinwi. Hwnkhe aboni bagwi ang bo tongwi maliya, ang bo khuk sitra sajak twi wng thangkha. Hwnkhe aboni pore borok ano saka, mane social media tini borok ano koikha, nwng sorry ma sanai bubagrani bagwi. Hwnkhe ang do akon ang bo kisa khuk sitra sai sijakha ba, do ang sorry sankha, ang sankha, 11 tarik. Nwng khe biyang twi sorry sankha na social media twi sorry sankha? Ang sorry sanma hwnkhe jehetu ang voice message twi ang kok saka ba. Voice message twi no ang sorry sankha. Acha. Hwnkhe tabuk bishes khlai buma bodolrokno khe nwng kunu mane khuk hamya rok kada kari, sudu bubagrano simi da khuk hamya sajakha? Mane aro o hwnkhe ang jotono kok saka do, jara mane je chini Tiprasa jara je tongnai rok jotono ang sorry sankha, bongni borok jotono ano nakar di, obo hai ang saka. Joto chini Tiprasa hinwi ang aro kok saka. Hwnkhe aboni bagwi borok wngya wngwi ano teisa borok sorry sandi hinwi ani nogo hor 7ta o phaikha. Hwnkhe sorry, abo bwrwi bodolrok nini nogo thangkha ta? Sorry sani nani teisa hor 7ta o phaikha borok. Hwnkhe ani kok hwnkha khe hor rogo sorry sani na phano hor rogo phainani abo actually mane norok tamo hin saimaya. Ani mote hwnkhe ang hor rogo chajakya ta. Sorry sani na hwnkhe dorkar nangkhe salo kwchang kwchang dui tin jona phaidi nwng teisa sorry ma sanai amswk bai maniya kho. Obo hai sana nangmani ta borok. Acha. Hwnkhe aboni pore o borok phai thangkha, phai thangkha hwnkhe borok a horo thangphuru khe nono kunu bukhuk hamya rok kada kari khana, nono kunu akroman khainani chesta rok da nakha? Aphuru hwnkhe ani bwrwi nogo tongo, ang hwnkhe onyo jaga, aphuru meeting ni ang, aphuru ani Agartala borok meeting tongo, meeting tongya khe ang horo sok paikha, borok thangya pai ang sok paikha. Hwnkhe aphuru hwnkhe ani bwrwi no to salangkha, ani bwrwi saimano abo tamo tamo salangkha, hwnkhe to phano ani bwrwi, teisa do sorry sandi, norok live o phai sorry sandi hwnkhe chwng sannai. Hwnkhe ang niji bo gosikha, sannai. Ani bwrwi jehetu sawi ang gosikha. Hwnkhe tei nino 16 tarik o hwnkhe no chini Kok Tripura o chwng nukha chini Da Somin ni aro o. Bo mane sai tongkha, bwrwi bodolrok Amit ni mungwi case rikha, bo thana o case rikha, aboswk jora tabuk, taboswk jora mane kunu ongko report phaiya kho, tobo bwrwi bodolrok Amit ni mungwi case rikha hinwi sao. Hwnkhe ang live o thangwi kok sanani hin tong phano ang sanani baidho kwrwi wng thangkha. Tangwi ang to sannani hinwi tongma se borok ani mungwi case ri rwngkha. Ang to ekbar to sorry sanjakno. Hwnkhe borok ani mungwi case ri rwngkha, ang tei waisa sanuna hwnkhe abo to wngwi maya. Hwnkhe ang saka borokno ani je case rimani withdraw khaidi, ang sorry sannai. Direct live o phai ang sorry sanai, dorkar nangkha khe ang norok bai mukhang mukhri ang kok sanai hinwi ang saka. Hwnkhe tar pore o swkango borok 1200 pora borok phaiwi, ani nogo phaiwi. Nini nogo? Ani nogo phaiwi borok ani bwrwino dagar choba khaikha, bupre sopre kotok gula khaikha, hwnkhe ani buma bobo nijini bahamjwk si, nijini bahamjwk si amtwi khe dagar choba khaijago, bupre sopre khaijago, hwnkhe ba ani buma bo America. Hingke ani bwsajwk bo America. Hingke ani bwsajwk songrok se dukhu mani paijak. Hingke borokno doctor ma phunukha a dino. Hingke doctor phunukha koi paiwi hor 8ta o borok, ani bihik bai ani ma nogo kiphil phaikha hingke no chwng a dino bo gosi rohorkha. Ani bwrwi gosi rohorkha. Chwng khwna 9ta ni time o chwng thana o phaiwi nokni buma bodol bai, thana ni OC rok bai chwng pal khaiwi social media twi chwng nokni bwswkango no khoma sanwi pai rinai hinwi chwng saya koi, ani bihik saya koi rohorikha. Hingke rohormani pore kunu wnglakha hinwi chwng, ang bo a dino Khowai o thango, ani bwsajwkni birthday tongo, hingke aboni bagwi ayango kam nangwi thangmani ta, ani susu bari ayango. Hingke ayangni phai akoi ani bwrwi sahorkha, ang chwng doctor o se, nwng tini jeswk ma phainai. Hingke ang phaikha. Phai akoi ang swkang sokphaikha nogo, hingke ani bwrwi song ulo sokphaikha, hingke sokphaikha hingke chwng salaikha. Nogo sure salaikha ta. Hadi pai ri sinai, khwna o chwng chini mukhra mukhri pai ri sinai, social media direct live o phai kok sawi chwng bwrwi bodol bai thangwi thana o thangwi kok sai pai ri sinai. Thulaikha chwng mai chaya koi thulaikha. Hingke no 12:30 ni time, 12:30, 12:25, 12:30 ni ta bo. Hingke aphuru kaino tam bo phutam sa wng rikha, duibar wngkha, abo baji de wngkha, tam wngkha, abo to ang sai maliya. Hingke kaino tino bo dang sa wng rikha, hingke no ang jandla twi, phatsa jandla to ang khulok khulogwi mang ton dio, jandla khulogwi. Bo jaga bwdamsa pungkha nini nogo? Ani nok ukulogo pungkha ta. Hingke ang aphuru kaino jandla twi khaiwi, ani ganti twi khaiwi ang kharkha. Acha. Kharkha hingke ani bihik aphuru kharmaya kubo. Kharmaya kungkha ani bihik, jandla te, jandla to kaisa ya ble. Jandla to ani nogo to jandla ek, dui, tin, char, pasta jandla ani nok. Hingke te kaisa jandla twi khulok hai borok hapmani bo nukha. Hingke bo tongwi maliya tikiliya ano mo bui hai nukmani, bui hai de ano ongko kelangno. Bobo kharkha. Hingke chwng a horono, a 12:30 horono chwng malailiya. Janja ja kharlaikha. Bobo biyang kharkha, ang bo biyang kharkha saimaliya. Ulo khe chwng borok kho nuro nukha norok je phaima rok ba, nini ro akromon khainani naima rok borok to to nunu. Borok to abo tam hin sanai, abo borok to ani bwrwi nukjakno, abo jora phaikhe kok sanai. Hingke aphuru khe chwng kharkha, kharwi akoi paikha, hingke paikha hingke aphuru khe chwng bolongo no phone khailaikha, hingke phone khailaikha, hingke malalaikha, malaikha hingke chwng aphuru police no ongo information ma rikha, abo to baidho ma rinai, phaigra de ani nogo muti muti problem wng tongkha, ang to khwna se ang mukhra mukhri saina tongmani, hingke ani nogo to tei sabo khaipinai ba, abo to apni songo saimano. Hingke aphuru khe police phaiya, phaiya akoi borok photo bui akoi twlang baikha. Hingke a horo to chwng nok se bupre supre kwlangjak baikha hingke to kunu mane chwng kunu tam tam twlangjakha aborok chwng saimaliya. Hingke ten dino phung ai akoi chwng check khaikha hingke jotono chini sofa set nini fridge, suitcase, khata joto swbai kwlang baikha hingke. O abo khe o swkango nini nogo bwrwi bodolok phaiphuru? Bwrwi bodolok phai akoi se thangkha borok, phai akoi thangwi a horni gothona se abo. Acha. Horni gothona. Hingke horni gothona abo, hingke phung ai chwng naikha ta. Hingke horni obo sal hingke chwng phai naikha nogo. Tam tam twlangjakha, nok to ani kunu phang kwrwikha. Pura jotono tin tan. Tabuk to kok silchawi tongo, nono miya chwng borom gwnang MDC Robindra Debbarma bai bo kok salaikha. O nok rok tanjakma khe nini nokni manwi rok nosto wngmani khe, ar nini rangchak twlangjago, rang 60,000 twlang thangjago hwnwi mano, abo tatal se, bo saichung saichung se nok rok tanwi ya hwnwi nono kok siljago, obono tei tam sanai nwng lukurokno? Are lukurokno ang nokni media ni twi ang sana muchungo. Nijini nok ham bo hamya bo nijini nok na, nijini tongthai nok. Jibono nijini nok hamtung hamyatung kebo niji baithang tan glak. Abo to thik. Hingke ani bihikni je rangchakni chain twlangjakha, tei mathiya twlangjakha, tei wakhum dui jor twlangjakha, tei Mathiya bo twlangjakha? Rangchakni chain twlangjakha? Acha. Tei ani cheraini 23 tarigo je birthday khainani hinwi ang toni rimani rang 60,000. A 60,000 hingke rang ani bwtwi ani rubber phalka. Rubber phalka, tarpore ang ongko wak phalka, wak ada kisa chaya wng tongwi wak phalka masa. Tarpore khe ani nogo mal mata tongmani musuk, Musuk masa ang phaljak. Hwnkhe ani 60,000 rang toni mani cheraini birthday khainai hinwi. Hwnkhe abo obo joto twlang thamaikha. Acha. Acha, nwng khe nini je tabuk manwi twlangjakmani, nini nok tanjakmani rang 60,000 tai nini logini wakhum chen twlangjakmani, obono twiwi police o thangwi kunu FIR rok da khaikha? Tabuk jora ang kunu FIR khaiya, abo ani je party circular mankha hwnkhe ang abo poreni kok, kintu ba ang kunu tabuk jora Tiprasa kiching Tiprasa hinwi ang mani tongo, kunu FIR bo tabuk jora ang khaiya ko. Abo video footage tongo, abo sara mane ani je high level ni borok, borok nukjak, abo borok no khainai. Acha, o twlangnai rokno khe sida sini, jehetu aphuru salo se phaikhana borok, bwrwi bodol rok. Bwrwi bodol rok to aphuru je salo phainai borok to kunu twlangya do. Je horo phainai, je horo phaiwi ani nok no swbai sukrubui khainai, borok khe twlango. Oh, acha. Hwnkhe tabuk borokno nwng tamo koinai muchung jara twlangwi tongkha, hwnkhe nini rang 60,000 nwng kwrwi tei rubber rok rawi, musuk rok phalwi rang ajiwi tongjajamani. Nwng tamo no borokno kok sana muchung ba nini hoite tamo nwng koi kok sana muchung? Ang koinani muchungma hwnkha khe nongni media ni bisingtwi. Chwng bubagrano jotono hamjago. Chwng Tiprasa rok joto Tiprasa, 13 lakh Tiprasa, joto Tiprasa chwng bubagrano hamjago. Kebo hamjaya wngya. Ekta khai ba thansa si naio hwnkha khe, borokno buwi, borokno togwi, kunu dino thansa ni lamao twi maya. Abo nongni media ni bisingtwi ang sao. Kintu borok borokno bul khaio, borokno songsodon khaio. Songsodon khaio. Ang jodi bul khai tongma tongkha hwnkhe, bongni borok jara leader leader dui tin jona phaiwi borok ano saimano, "Amit, nwng mwtwi mwtwi samung khai tongkha, nwng kisa mwtwi mwtwi ma khainai." Chwng phaidi joto borok se chwng bubagrano hamjak tongo, nwng saichung khe tamo hamjak wngnai ba? Hwnkhe borok jodi amtwi khaiya ano saka hwnkhe, ba ani nogo phaiyawi phoning twi phano kwrwngwi borok ano saka hwnkhe, ang nijebo bai tongkhamo, ang nijebo bubagrano hamjago. Agibo hamjago, tabukbo hamjago, ulobo hamjagwi thangnai ang. Phiya ba bongni sana thangkha hwnkhe to chikonsa mane party mungno tei se kok kisa hamya sajak aswk se, kintu abswk kotor wngnani mwchang ya wngnani tongmani Tiprasa bai Tiprasa. Omo tei lukurokno tam sana muchung? Abono ang sana muchung lukurokno jahate bo mane thansa se naio hwnkha obtwi ta wngthung, chwng Tiprasa khe Tiprasa, chini Tiprasa emne se gorib bosong, emne se kwlwkjak. Tabuk romni chini Tiprasa bai chini Tiprasa no case rilaio, bokor sokor wngkhai. Tabuk romdi ani mungwi borok case rikha, ang jodi case phwrwngna thangkha ani hajar hajar rang thanai, hwnkhe ang kwrwi borok, ang jaga phali phano ba jesa phali phano ang jodi ani, ang to thangna nangnai bile. Hwnkhe ang kwlwkha. Abo thik, nwng tabuk Tipra Motha to nono nini nakar sanya hwnkhe bwrwi bodolok movement kotor khainani hinwi thangwi tongo borok 24 tarigo. Nwng bo kokno tei nakar sanai ba borokno bobono kok sakha hwnkhe nwng bongno poito chari manai? Mane ang khai naio tamo nongni media ni bisingtwi ani je khoti puron, ani je khoti puron ba ani je case borok rimani, obono withdraw khaitong, ani je khoti puron abono borok nainani wngthong, abo naikha hwnkhe ang 100 bar ang khoma sanwi mano. Nini mungwi khe bwrwi bodolok FIR da khaijakha? FIR khaiya ani. Bo thana o FIR khaijakha? Obo hwnkhe Sunutila outpost o borok. Acha. Hwnkhe borok mane miya no ani thani notice sokpaio, o notice ani thani miya sokpaikha. Thanani notice phaikha? 11:30 time o, 11:30 time o ani thani notice sokpaikha. Hwnkhe ang abono nongni media ni bisingtwi koina muchungo, ani je borok case rimani obono withdraw khaitong, tei ani je khoti wngmani je nok huk obo hamba hamya ba ani nok ang tongmani. Ang tak tongna se nok kwrwi obo hai ani. Hwnkhe obono borok nainani wngthong. Ang borokno adino sai hoka borokno ang do ani chaliya, norok ano khoma sandi hwnkhe ang teibo khoma sanai, nongni thani nang khoma sanai himma se borok ano mwtwi khairo hwnkhe ang tamo khainai ba. Acha. Nwng tabuk khe Kok Kwthang TV News and Entertainment Channel ni bisingtwi nwng khe nakar sana da lukurokno phunukna da muchung hwnkhe chwng viral khainani chesta khainai, nwng khoma sanani digi ba bini case no rwmani withdrawal khaina wngthung hwnwi nwng o kokno tei tam sanai bwrwi bodolno? Ang abono nongno sana muchungo, taisingbo saka ang. Ani case no withdraw khaitong, tei ani je ani je mane nok huk je swbaijakmani abono kisa borok ongkho mane nainani wngthung. Ang to borokno saka, ang 100 bar ang dorgana haka ang live o phaiya kai jekunu jaga thangwi phano ang khoma sanwi mano. Ang adino bo gosi rohoka, ani bwrwi gosi rohoka. Khoma sanai ang ekdom ready tongo ang khoma sannani bagwi. Ani chaya ble ang mane chaya ang niji gosiwi ang khoma sannani borokno ang baidho wngkha. Kintu borok mwtwi khaikha hwnkhe ang bahai khe le tei ani bwkhao phaina ba khoma sannani. Hwnkhe aboni bagwi ang bongno sana muchungo ani je khoti wngmani ba ani je case test borok je rimani obono withdraw khaithung ang khoma 100 bar ang khoma sannai ang raji tong. Raji tongo. Ang bo hamjago, ang bo kaisa Tiprasa bole, ang bo bubagrano hamjago. Ang bo sara Tipra basi sara 13 lokho Tiprasa ang bo hamjago. Na tabuk to Tipra Mothani phaiching tei bwrwi bodolni to saya miya bo chwng kok saka borok mwnang MDC Robindra Debbarma. Bo bai kok salaimani nono saka nwng political party, BJP party supporter, BJP party ni neta. Nwng nono kok siljanani chesta khaikha tabuk BJP khaimani bagwi se BJP ni bwkhaktwi nono bubagrano hamya saraka hwnkha hwnkhe, tamo hwnai Amit taisa ek jaga sogwi tong ekta borom manthung hwnwi kok siljanani chesta khaikha. Obono tei tamo kok sanai lukurokno? Na, na, abo ya. Abo ang kuno politics ni bagwi ba ang aphuru kok saya, ang kuno politics matter o ang kok saya. Just ang ano group ni bisingtwi ano kudikha, ang bo group ni bisingtwi no borokno kudikha hai si. Hwnkhe kintu o group ni bisingtwi je kudimani no borok khai onyo jaga thepawi viral khai rikha. Atwi si. Obo kuno politics ni matter o ang aphuru kok samaya. Ang kuno Tipra Mothano naislewi kok sama buya aphuru. Ang kuno BJP ni against o bo kok saya, Tipra Mothani against o bo kok saya. Aphuru sudu ang chwng takhuk bai takhuk se chwng group ni bisingtwi chwng kwrwnglaiwi kok salaimani abo. Acha. Tabuk nwng paithago, obono swngmung nwng kwbangma nini silchajakmani kokrok sai khwna rwkha. Chwngbo obono twino viral khainani chesta khainai, tamni hwnkha khe nwng hoito borok to, borok bai borok to bul khailaini mano, kisa misa chaya, kintu borokno songsodon khainai hinwi nwng sai khwna rwkha, borokno chaplainai, borokno kaham khlainai hinwi sai khwna rwkha. Paithago nwng hasteni lukurokno tamo kok kwcharna muchung ba nini tei tamo kok khulogwi sana muchung sai khwna rwdi kisa. Paithago to tei tamo sanai, abono sana muchungo, chwng joto se Tiprasa thansa ni, thansa wngnani muchung hakai. Chwng kebo bai kebo naisleyawi, kebo bai kebo toklayawi, kebo bai kebo bulayawi, chwng joto je lama hamya himwi tongnairokno lama kahamo tunani, bahai khe tunani, bono chwng ma bujoknai. Hwnkhe bo yasi ni romdi pasta yasi obo se soman kwrwi. Hwnkhe chwng borok rok bahai khe soman wngnai ba. Hwnkhe abono chwng yasi bai to chwng suna thangliya. Emni se chini borok rok tola kwlwkjak. Hwnkhe abono chwng tisanani hwnkha kai chwng joto borok to ek soman ya bwle. Hwnkhe aboni bagwi chwng borokno je lama hamyao him tongnai, chwng a borokno kaham khe ma bujoknai, jara educated leader tongo, jara lekha pora sikhito borok tongo, borok thangwi aro ma bujoknai. Hwnkhe o ekjon, kok si tongo, tei kaisa kok, ekjon phape dojon more. Hwnkhe tabuk tam hin sanai nwng kaising jehetu Tipra Motha hin sakha ba. Tipra Motha bo borok kaham tongo, mane hamya kwrwi a kok ya, kaham tongo. Kintu ekjon phapheno Tipra Motha bo hamya hinjago, BJP bo ekjon phapheno hamya hinjago. Acha. Borok kaham Tipra Motha bo tongo. Belai si tongo borok kaham Tipra Motha bo. Kintu ba o koyekjon ni uporo se tabuk Tipra Motha hamya hinjak tongo. Tangwi jaga jaga nogo sopre sotang khaijago, nok sokchajago, rabur bagan sokchajago, puskini a bithi rijago. Abo joto borok amtwi khaiya. O koyekjon masa muso se khaio. Kintu a koyekjon ni bagwino tabuk party dunam wngwi tongo. Hwnkhe abono ang sana muchungo, chwng jotono thansa wngnani hwnkhe kai, Tiprasa bai Tiprasa joto thansa wngna hwnkhe chwng phaidi amtwi rok khailaiyawi. Chwng bahai khe chini thinango, chini bwswkango chwng kuchugo tisai mana. Jemon chini next generation o jara je tabukni je cherai rok, jemon ani bwsa bwtwini je o borok rokno chwng bahai khe tisanani, obo se chwng ma uansuk lainai. Chwng tabuk emne se chini, tam hin sanai songkha bo kom. Hwnkhe chwng tabuk sak bai sak se chwng nanglai tong hwnkhe bui to mwnwi tongo chwngno. Buini dophani borok to chwngno mwnwio. Hwnkhe abono chwng mwnwi jagya twi khaiwi chwng joto pal khaiwi chwng samung ma khailaina ani uansukma ta. Do belai kheno hambai, takhuk Amit no, nono tamo hwnkhe phoning tei nini gotna goti thangmani kokno sai khna rwkha, nwng chikon sabaino tabuk majra kotor berjaknani nangwi tongkha, tabuk nini bisingtwi chwng khwnai mankha. Belai kheno hambai Amit,